perbuatan itu dapat bahwa melintang padanya membimbangkan dengan aridi. Terlebih pula daripada mengerjakan demikian perbuatan itu. Dan yang demikian jatuh di dalam mubah. Kadang jatuh di dalam sunat dan jatuh cit dalam fardu. Tiadakah engkau melihat bahwasanya ureuëng nyang picik watée ateueh seumbahyang fardu dan kasat ia hendak menunaikan fardunya, maka datang dengannya kebakaran, dilintangkan baginya. Atau ada ureuëng nyang tenggelam, yang dapat ia melepaskan dia, maka tatkala itu membimbangkan dengan aridi utama daripada mengerjakan sembahyang yang ia hendak menunaikan dia, yaitu menolong ureuëng kebakaran atau melepaskan ureuëng nyang tenggelam. Maka tiada sah tiap-tiap berkehendak akan yang mubah dan yang sunat dan kebanyakan daripada fardu dengan hukum. Jadi, kheun Teungku meunoe, meunyoe geukheun lé Ustaz Abu Ishaq Asbahani meunoe, khatir perbuatan nyan, nyan hana meusti bak reuncana-reuncana nyang sunat kheun nyan. Nyoe kan cerita keu nyang likot nyang mubah. Meunyoe nyang wajéb, keu hana peureulée. Tapi keu nyan, nyan meunyoe bak iktikeuet beutôi. Tapi meunyoe bak perbuatan jeuet. Karena bak perbuatan, adapun nyang wajéb keu gobnyan, na teujadi khatir nyan. Nah, meunoe keu nyan. Ya. Makna khatir, barang nyang hana pasti göt ujong. Nyan nyang khatir lé. Nah, keu nyan meunoe. Melintang pada membimbangkan na aridi nyan terlebih aula daripada mengerjakan. Sebab meunoe, terkadang apabila terjadi rintangan itu, nyang aridi nyan leubeh patôt geutanyoe takeurjakan daripada nyang teungoh tanyoe takeurjakan. Beutôi, seumayang teungoh takeurjakan. Boh contoh lagi, na ureuëng lham. Ureuëng lham nyan kan aridi jih, sehingga peureulée tareuloh seumayang demi taseulamat ureuëng lham. Maka bak kheun meunoe, lôn meujak seumayang nyan, peue geuyue nan? Tafwid maksud. Ha. Tafwid, jika Allah kan, meunyoe tafwid, jika Allah mengizinkan. Ha, tafwid. Meunyoe istisna, insya Allah. Atau jih beda tafwid ngon istisna lafaz jih. Nyoe jika Allah mengizinkan, meunyoe istisna, insya Allah. Nyan istisna. Peureulée tafwid cit. Tafwid bak peue nyan? Nyan tafwid bak penyelesaian. Tafwid jih bak penyelesaian jih. Buet jih gét. Tapi selesai, bisa saja selesai, bisa saja han. Jadi, han jeuet tapastikan segala sesuatu yang wajib pasti selesai, han jeuet. Han jeuet pasti. Nyoe lôn keuneuk teumayang, pasti jeuet. Karena ka wajib, ka wajib han jeuet koh-koh, tanyoe kheun. Ha, nyoe lôn reuncana neuk jak seumayang, beuseuleusai jika geuidin. Beuseuleusai. Ha, kadang na sesuatu nyang peureulée lom tu. Ha, maka jih di saat lé geutanyoe ka tatafwid, adak tareuloh nyang göt. Tapi meunyoe hana tatafwid, meuhuköm sesuatu yang sebenarnya hana keumampuan bak geutanyoe untuk tanyoe huköm. Tanyoe huköm. Tapi tanyoe ka tapeuduek huköm. Makna huköm tapeupasti. Nyoe neujak bak leumbot gét, nyan huköm meunan. Keuman cara tanyoe tapeupasti? Na keuh lôn, karena kon awak droen kon lôn tu undang-undang, awak droen kon wajéb jak, jak kheun gét. Iya, beutôi wajéb jak, tapi gét hana jak, hana kheun gét. Ha. Deungon, oh, ada. Jadi, sebenarnya tanyoe harus sadari, artinya setiap gerak yang menurut tanyoe kan karena tanyoe dan karena lainnya kan karena tanyoe. Idin saja perlu kena idin bak ureueng peugah, tapi kalau baik istimna ataupun dua boh. Meunyoe Allah mengizinkan. Ya. Jadi kan bab nyoe geuarahkan laju geutanyoe kepada jika Allah mengizinkan, kecuali karena Allah, kalau pakon? Karena ukeue akan geubahas bab qada. Qada qadar. Kan nyoe kan katoe. Jadi nyoe arah jih akai woe kepada qada qadar. Karena kebanyakan geutanyoe qada qadar nyan miet jeuet. Qada qadar. Maksud jih meunoe, rukon iman memang qada qadar, tapi bagi ureueng lagèe qada qadar nyan cit hana yum. Maksud jih kiban, hana dipraktekkan dalam kehidupan tentang qada qadar. Ha, maka meunyoe bak rukon keimanan, nyang paleng le reuloh ureueng keu bak qada qadar. Paleng le reuloh ureueng nyan. Nyoe mantong, nyoe teungoh geugiring, nyoe tapi boh qada qadar lah. Nyoe mantong menyerahkan sesuatu, baik perkataan, baik iktikad, baik perbuatan kepada Allah. Ya, tapi itu apabila berbicara qada qadar, nyan cit hana glah lé. Bukan ureueng nyoe. Berbicara qada qadar. Macam nyang kon qada Allah, dan nyang kon qadar Allah. Qada Allah kan pemberian Allah. Qadar Allah batas pemberian. Macam nyang kon Tuhan beri. Mana Tuhan beri? Kiban takeuneuk teubiet lé tanyoe lam qada qadar Tuhan. Hana ada tanyoe. Jadi, Tapi hana teupeu ni. Walaupun tasawuf sendiri nyang geutanyoe mulod, digiring geutanyoe kepada memang tanyoe hana teupeu. Cuma lantaran usaha geunisbahkan kepada geutanyoe, berarti lé geutanyoe Beuna kheun, meunyoe mangat taboh cuntoh, semua nyan memang Allah yang mentakdirkan. Akan tetapi, takdir nyan teubagi dua. Na takdir gét, na takdir brôk. Meunyoe takdir gét, geuyue useuha bak geutanyoe geuyue peutahankan. Nyan, inan meumada. Meunyoe takdir brôk, geuyue useuha bak nyoe, bak tanyoe untuk menghindari. Bukan dalam artian menghindari, tidak meridha takdir. Pakon, sebenarnya geutakdir brôk, diperintahkan, ingat perintah Tuhan. Apabila kheun Allah lôn takdir brôk, maka lôn perintahkan bak gata berusahalah menghindar. Jadi, berusaha maka pun kena, hanjeuet leukang karena Allah nah. Nyang padahai kan Tuhan cit. Perintah takdir, perintah Tuhan. Perintah nyoe nyang brôk. Arti jih, takdir nyang brôk nyoe, maksudnya diutus oleh Allah, kita iban cara geuyue, maksud jih, Yue hindari bak geutanyoe. Jadi kemampuan geutanyoe takaitkan dengan takdir, baik kemampuan untuk melaksanakan atau kemampuan meninggalkan. Di satu segi takdir, kan? Kemampuan jih diikhtiari. Maksudnya, adik tidak salah paham. Kemampuan menghindar dari diikhtiari. Peue muphom diikhtiari? Kon ubah. Kon sinoe. Nyoe meuti geutanyoe brok, geuubah bukan kon. Karena brok Tuhan lagi hai ubah. Tapi geuyue bak geutanyoe, geuyue ubah ikhtiari pun mana? Sesuatu yang mungkin kamu ubah. Buet nyan mungkin, kan? Mungkin. Na rencana geutanyoe untuk ubah. Nyan berarti kana pahala. Kon beumeusti ubah. Atra kan buet tanyoe kan kasat. Kasat untuk ubah. Ya, ya, kasat untuk ubah. Jadi, menyangkut hasil dari usaha nyoe nyan, nah, nyan ka laén lom. Ah, ka laén lom. Jadi, maka nyang Tuhan nyoe beutôi, bukan Tuhan nyoe beutôi. Jadi, bak geutanyoe geuyue usaha untuk ubah. Geuyue usaha. Peue makna lôn usaha ubah? Geuyue kasat ubah. Cuma, meunyoe ka kasat ubah, ubah hana umpan. Teuma ni kan, meunyoe tanyoe pike kan hana, berarti geuyue, tapi bèk saka-saka. Kan, nyoe lagèe ka, nyoe rencana keuneuk ubah. Tapi até neupeue. Nyan haba ka mubah até. Nyan ka hana nilai. Ha, kan? Jadi, tapi harus seiring sejalan antara pikiran abah dan até. Rencana nyan untuk ubah. Ha, keunan iblis. Maka demikian itu, maksud demikian itu, demikian itu bimbang bak perbuatan na khatir. Ha, demikian itu keuneuk ku, itu kadang-kadang jatuh dalam mubah. Bak buet nyang mubah. Na khatir, penyelesaian ujong jih han trok. Kadang teujadi jih bak nyang mubah. Kadang teujadi jih bak nyang sunat. Nyan meunyoe nyang mubah nyang sunat, cit ka lheueh lé thon. Faham? Ha. Kadang pula teujadi jih bak peureulèe. Cuma contoh bak peureulèe. Keuneuk, tiadakah engkau lihat bahwasanya ureueng nyang picik watèe ateueh nyan seumbahyang fardu dan kasat ia hendak menunaikan, cit hana lé watèe, bacut teuk mudum paih keu seumayang teuk. Nyan kan tanyoe tapeupastikan beuseuleusoe kan. Maka keudatangan teuk deungon keubakaran. Nyan kiban, maka dilintangkan baginya, ka teulintang. Dan ada ureueng nyang tenggelam, nyang dapat meuleupaskan lé ureueng seumayang nyang ka picik watèe bunoe. Maka tatkala itu membimbangkan ngon aridi leubeh utama daripada mengerjakan sembahyang yang ada ia hendak menunaikan. Iaitulah deungon gara-gara hana pasti nyan kheueh meunolong ureueng keubakaran atau meuleupaskan ureueng tenggelam, maka tidak sah tiap-tiap berkehendak akan nyang mubah, akan nyang tunai, akan nyang sunat, dan keubanyakan lom daripada peureulèe peue nyang tidak sah jih, maka tidak sah pun, tidak sah huköm. Tidak sah nyan keuneuk memastikan. Ya. Jadi, walaupun kadang tanyoe hana tapeulahi bak perkataan, jadi, beuna bak goresan-goresan até, mudah-mudahan mengizinkan. Allah mengizinkan. Menyelesaikan, mengizinkan, menyempurnakan. Karena nyan tu kan termasuk bak kebaikan bagi tanyoe. Peue makna kebaikan bagi tanyoe? Han selesai, berarti tu kebaikan bagi tanyoe menurut sisi Allah. Oh, selesai, berarti kebaikan bagi tanyoe menurut sisi Allah. Tapi dua sisi selesai dan han selesai nyan, nyan na sisi nyang peugah meunyoe sisi gét dan sisi brok jih. Meunyoe brok, geuyue geupeurintah usaha laén. Ha, walaupun nyan takdir. Pandangan geutanyoe dengan pandangan Allah, tapi kadang-kadang tetap berbeda, gitu ya. Sesuatu yang geutanyoe inginkan dalam pandangan Allah kan lebih nyan. Jadi, terima kasih, geutanyoe kan sesuatu nyoe leubeh gét selesai, tapi kan han selesai kan. Tapi bagi Allah nyoe memang hana selesai, tapi na nilai bak Allah itu kan. Meunoe, lé Allah Taala nyan geujok geutanyoe nyang geutanyoe butuhkan, kon nyang geutanyoe inginkan. Kan non contoh nilai salat, jadi salat nyoe sampai selesai salat. Dengan nyan tanyoe inginkan. Ya kan? Nyan kan tanyoe ingin. Maka tanyoe peugah bunoe, Allah memberi yang geutanyoe butuhkan, kon yang geutanyoe inginkan. Pakon? Terkadang yang geutanyoe inginkan hana kemuslihatan. Leubeh rayeuk kemuslihatan nyan yang geutanyoe butuhkan nyang Allah jok. Peue nyang butuhkan nyan? Butuh sebenarnya tanyoe watée saat nyan kon menyelesaikan seumayang, peukaram, peuseulama ureuëng-ureuëng jih. Jih. Beuna maksud jih. Maka jih Allah Taala nyan sebab meunoe, meunyoe geujok nyang tanyoe inginkan, nyan pok ureuëng. Meuteun na bupati lhée droe. Diinginkan bukan beujeuet bupati lhée droe. Beujeuet treuk ban lhée droe. Ka hana bak duek. Nyan yang diinginkan, seandainya geubri yang diinginkan. Maka sebenarnya geutanyoe boleh menginginkan nyang keu nyan bunoe, insya Allah atau jika Allah mengizinkan. Biasa meunyoe bak perbuatan jika Allah mengizinkan, kebiasaan jih. Nyan keuh peureulée. Karena geutanyoe nyang atra Tuhan piléh, tapi meunyoe kon nyang atra Tuhan piléh, agak protes bacut nyoe. Mesti meunoe. Apapun yang kamu pilih terhadap dirimu, tapi yang berlaku adalah pilih Tuhan untuk dirimu, bukan pilihmu untuk dirimu. Tapi meunyoe nyan ka na protes bacut. Tabalek teuk kheun. Allah memberikan kepadamu yang kamu butuhkan, tidak memberi kepadamu yang kamu ingin-inginkan. Nyan lagée ka mangat teurimong bacut, karena dia butuhkan. Ada tambahan cit. Jadi, nyoe begitu. Jadi, sebenarnya nyoe dari sisi nyoe kadang-kadang keseluruhan, berarti yang Allah inginkan nyoe tu, contoh nyoe nilai tatulông ureuëng, padahai nyoe nilai salat, watée ka picik dah. Nyoe tapikir nyoe tinggalkan salat dan sebagainya, padahai nyoe geujok tugaih nyang taboh tu nyoe. Jadi, kan hana lupa. Hana lupa dia nyoe, apa? Ya. Berarti dari sisi Allah nilai ni lebih baik daripada yang nyoe. Kebaikan. Tapi pun hana lupa dia berarti. Hanya pertama keu tanyoe na kebaikan, keu ureuëng jih na kebaikan, meunyoe nyoe selesai seumayang duek droe. Maka sebenarnya pakon le that pahala ureuëng bersedekah. Karena ureuëng bersedekah nyan keudroe dan keu gob. Meunyoe seumayang, keudroe keu. Keudroe keu, ya. Ya, maka han, maksud jih bunoe kebanyakan daripada fardu dengan hukum deh. Maka jika ditanya ureuëng, ha, betapa sah difardukan Allah Taala ateueh hamba-Nya sesuatu dan takut akan mereka ateueh meninggalkan dia. Kemudian, tiada ada baginya kebaikan pada perbuatan. Ha, peue tanya? Tanya, kiban sah lé Allah Taala geupeuwajéb sesuatu ateueh hamba dan jitakot Awaknyan ateueh meninggalkan dia. Kemudian tiada baginya kebanyakan pada perbuatan nyang meunan. Ka lheueh geupeuwajéb ditinggalkan. Meunyoe ka lheueh geupeuwajéb ditinggalkan, pakon difardukan? Maka ketahui lé mu bahwasanya Syekh kami rahimahullahu taala berkata, ya, Allah Taala tiada menyuruh dengan sesuatu melainkan baginya padanya kebajikan. Nyan, walaupun kebaikan bunoe ka hana diselesaikan, tapi tetap kebajikan. Maka ketahui olehmu bahwasanya Syekh kami rahimahullahu taala berkata, Allah Taala hana menyuruh dengan sesuatu melainkan dan baginya makhluk dah peugah padanya kebajikan. Apabila sunyi daripada yang melintangkan dan tiada picik ateuehnya perbuatan yang fardu, sekira-kira tidak berpaling daripada salah, melainkan dan baginya itu kebajikan. Dan bahwasanya terkadang disebutkan Allah Taala baginya uzur. Memang ka geupeuwajéb, tapi na keuuzuran. Karenanya adalah berpaling daripada salah satu daripada dua pekerjaan terlebih utama daripada membimbangkan dengan satu yang akan lain-lain. Nyan kan ka dua boh lagèe contoh bunoe. Berpaling salah satu. Yang pertama dah turun ke sembahyang. Yang kedua, tapeuseulamat ureueng. Berpaling nyan terkadang jih nyang teuleubeh gèt. Seperti barang tersebut itu. Maka ada hamba di dalam demikian diuzurkan. Cuma bak masalah seumayang, nyan diuzurkan. Kon hana seumayang lé hamba, diuzurkan. Jadi, meunyoe diuzurkan, dimaafkan. Jadi, kon dalam artian nyoe geufardukan, óh lheueh nyan geuyue tinggalkan. Pakriban jeuet keumeupok difardukan geuyue tinggalkan? Hana. Terkadang terjadi dua hal yang perlu pilih salah saboh terlebih gèt. Maka yang ditinggalkan, kon ditinggalkan, diuzurkan pada waktu yang satu. Pengecualian dari nyoe, berarti sebenarnya hukum membatalkan salat. Nyang meunan ka dalam salat, tabatalkan dengan tidak ada sebab. Nyang meunoe, nyan kan memang dosa. Dosa. Hukum itu. Ya. Tapi meunoe terhadap kasus meunoe, karena na hal yang paling penting dong, jadi diberi keuuzuran nyan. Ha, makanya kan terjadi pertanyaan. Seumayang wajib. Taselesaikan seumayang wajib. Tatulông ureueng wajib. Kiban cara ka geupeuleudehkan dan salah bak tatinggalkan, tapi geuyue tinggal, peue geuyue peugah tasalah? Nyan jadi komplain jih. Jadi, di dalam demikian itu diuzurkan, tetapi diberi pahala. Diberi pahala bukan karena meninggalkan fardu, berarti dia pun diberi pahala tinggal fardu, lain tu dah. Hai bunoe, ka reuloh seumayang na pahala tu. Nyan cerita. Ha? Ha, jadi keuneuk bunoe. Tetapi diberi pahala bukan karena meninggalkan fardu, bukan. Tetapi dikarenakan yang difardukan, yaitu leubeh utama. Pat geubri pahala? Karena nyang geufardu bunoe leubeh utama. Bak utama nyang geujok. Karena antara selesai seumayang ngon tulông ureueng tutong atau tulông ureueng rubu, leubeh utama tulông ureueng rubu. Maka keutamaan nyan pahala. Kon geujok pahala bak le. Maknanya utang tu, nyan kan kamu jauh nyan. Ya, meunan keuneuk. Jadi, kesimpulan jih peue? Nyang keuh berarti banmandum dalam pelaksanaan nyan peureulée kepada izin Tuhan. Nyan lagèe mula jih. Ha, hanjeuet leukang geutanyoe daripada idin Tuhan. Tapi geutanyoe idin Tuhan nyan jiôh that teubayang. Maksud jih meunurot le buet hana idin Tuhan. Kon hana idin Tuhan, na idin. Le buet hana mita idin Tuhan. Hana takheun, "Ya Allah, idin lôn." Bukan meunan, boleh. Nyoe, "Ya Allah, beuneubri idin taselesaikan." Atau beuneubri idin beutrok. Hana. Padahai lam keujadian, na trok, na han, na trok, na han. Dan tateupeue lé geutanyoe nyang beutrok Allah, nyang peue han beutrok Allah. Tapi hana talakèe idin. Berarti meunyoe kheun tanyoe, buet tanyoe, buet cuncu. Hai buet cok hana lakèe idin. Walaupun kon benda nyang geutanyoe cok, kan tapeulaku sesuatu atra gob hana lakèe idin kan cu. Nyan dum lé geutanyoe geuyue peulihara adab deungon Tuhan. Di saat geutanyoe tapeulihara nyang lagèe nyoe, Allah peulihara jih. Tanyoe. Ya, kadang-kadang selain nyoe, kalau that geutanyoe tergantung. Bila that memang nyang lemah tu. Lemah tu arti nyoe kekuatan tanyoe, kehebatan tanyoe, kepandaian tanyoe. Jadi, sehingga memang hana teugantung keudeh. Padahai peue nyang na bak tanyoe hana teunadi ata keudeh lam lama tu. Geutitip ya? Geutitip dah, hana tinggai. Nyang keunan bak lalé wah, kan perbedaan deh. Maka jih hana dua-dua ini peugah. Nyang hana dua-dua. Allah menjadikan manusia sama dan memberi tabiat bak manusia tabah. Ya, menjadikan. Jadi, nyang punya peugah meunyoe kheun Tuhan, produk Tuhan, tabah mandum. Lagèe nyoe mandum produk Tuhan. Kon hana taboh lhèe aneuk mata, hana. Hana. Produk Tuhan tabah mandum. Kemudian tabiat nyang geubri keu manusia tabah mandum. Peue tabiat? Cinta keu donya, meutu galak keindahan, galak harta, galak keu ureueng inong. Nyang disebut dalam Quran, nah. Galak keu pangkat, galak, kan disebut dalam Quran. Nyan tabiat nyan tabah mandum. Tapi pat cit nyang membedakan? Yang membedakan adalah ilmu pengetahuan nyang na bak ureueng. Ilmu pengetahuan adalah iktisab bagi ureueng. Seandai jih dimurnong mandum jeuet, tapi talah pakon hana. Nah. Nyan keuh nyang membedakan. Sehingga jih kan gak peugah ilée likot. Seandai jih antara kan beda ureueng jahé ngon malém. Ha. Tacok tipheut ureueng malém, tapeuduek bak ureueng jahé. Jadi ureueng jahé bunoe jeuet keu ureueng malém. Tacok tipheut ureueng malém, tapeuduek bak ureueng jahé. Ureueng jahé jeuet keu ureueng malém. Pertanyaan jih, malém nyan jeuet jiusaha, jeuet inan dalam. Karena nyang geuyue nyan barang tanggoh, barang mungkin, pakon han. Ah, inan talah lé. Karena pakon kejadian geupeugah saban, tabiat geupeugah saban. Jadi, tabiat ureueng malém, galak keu dunia cit, ha. Bèk peugah lé ureueng malém, kon bèk lagèe nyan jipeuet, saban jipeuet. Saban. Nyang keunoe nyang beda jadi, bèk peugah tu, nyan cit hana galak lé. Tanyoe galak macam mana? Kon na, nyan kon lah. Saban. Galak jih saban benda. Sifat dasar. Sifat dasar. Saban. Nah, jadi nyang daripada apa utama? Dan sanya aku dengar. Akan Imam rahimahullahu ta'ala pada ini masalah, berkata ia, bahwasanya barang yang difardukan Allah Ta'ala ateueh hamba-Nya daripada sembahyang dan puasa dan haji dan umpamanya, maka di dalamnya itu membaikkan, maka hamba tidak dapat tiada, maka hamba tiada dapat tiada sah dikehendaki dengan hukum. Nyan lawan raya likot. Ka? Sah. Karena pakon? Barang yang difardukan tu. Jadi, meunyoe barang yang difardukan sah dikehendaki dengan deungon huköm. Maka muwafakatlah ilée kita ateueh demikian itu. Maka tinggai lagi pada segala pekerjaan mubah dan sunnah tiap-tiap pada hukum ini. Keu nyan meunoe, tapi meunyoe bak nyang wajéb nyan, na debat hanjeuet lagée nyan. Meunyoe bak wajéb, walau na keujadian meunan, tapi teutap jicok huköm nyan. Bak nyang wajéb. Nyang hanjeuet bak nyang sunat. Bak sunat nyang mubah, jadi tinggai huköm atra di likot ka meunoe nah. Nyan tinggai huköm nyang boleh peugah hanjeuet tapeupastikan seuleusai, nyan bak sunat dan bak mubah. Meunyoe bak nyang wajéb, jeuet huköm. Ya, biar terjadi khilaf. Ha, biar terjadi khilaf. Meunyoe meunan, maka ketahui olehmu yang demikian itu. Maka bahwa seteungoh daripada rumus pada bicara ini, bicara yang payah mendapatkan dia, wabillahi taufik. Nyan tu bicara nyang halus-halus. Ha, tapi tanyoe berarti terserah atas pendapat nyang tanyoe mat. Ha, jadi untuk nyan na debat bunoe nyan, nyan masalah nyang atra halus-halus, bicara di bacut, dan demi Allah, dan dengan Allah nyang bri taufik. Nyan ka berubah, nyan ka lagi berubah. Nyan bak masalah tafwid, Allah senantiasa ureueng nyang tak mentafwid. Nyan.